Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha leh bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Te biˇ la tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve a naˍ le k'oˆ ve chi htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo aꞈ kehˉ Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh naˆ tsuhˇ ca gu ve teˇ yanˇ, shawˉ pawˍ naꞈ k'o awˬ suhˍ juˆ tehˆ tuˬ ve mehˬ, tzuhˇ tehˆ tuˬ ve mehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ dawˆ nyi tuˬ ve mehˬ, ultrasound te nyi tuˬ ve mehˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ puiˉ hk'e hiˉ naˍ liꞈ hk'e gaˬ-oˬ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ g'a caˇ ve maˇ g'a dawˬ ve, loꞈ-e ve maˇ g'a cawˬ naˉ, aˉ k'aꞈ yuˬ leh tzuhˇ piˇ ve awˬ hpehꞈ ve, caˇ keu ve maˇ g'a te. Mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ htaꞈ juˆ tehˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve tzuhˇ piˇ keu leh oˇ ve htaꞈ nyi ve, leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ dawˆ nyi ve, ultrasound dawˆ nyi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh ngaˬ hui ve a naˍ htaꞈ ca ve, a naˍ htaꞈ ca leh shiˍ a laˇ k'o, awˬ nawˬ chi hk'e te naˬ ve law mehˬ k'oˆ ve chi a, a naˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ pa taw shiˍ ve, a naˍ htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ piˇ leh gu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na-e ve yoˬ le. Chi pa taw leh naˆ tsuhˇ cawˬ ve pa taw, a naˍ htaꞈ tehˆ nyi tuˬ maˇ loˍ laˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ cawˬ kaꞈ a naˍ shiˍ tuˬ ve awˬ pon tehˆ nyi ve k'oˆ ve chaw, te baˬ maˇ hpehꞈ. A naˍ hk'aˬ ve a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve a shiˍ tuˬ tehˆ nyi ve k'oˆ ve chaw g'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tehˆ nyi leh a naˍ ca mawˬ ve chaw na-e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. A naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ tiˉ na-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, chi ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ yaꞈ ve hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi a, ngaˬ hui lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na tuˬ te tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi a awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na leh aˍmenˍ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ maˇ loˍ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ceh te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha te-oˬ ve leh laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ lawˬ le. Yaꞈ sheh te g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ ve dawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ ve anˇ tuˬ te ve chi a, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ yuˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh te laˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ, maˇ hawˍ-oˬ. Chi pa taw leh te luˬ la ve tehꞈ dawˇ ve, Yeˍsuˆ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te luˬ mehˍ tehꞈ dawˇ ve, oˇ piˇ daˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ te luˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh yawˇ k'awꞈ caˉ leh bon maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 te leh 20 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 21 te leh 26 hk'a gaˬ k'o nyi ma zuhˆ ve awˬ lawn yawˇ k'oˆ ve le. Nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ lehˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'e hpehꞈ pa taw nyi ma taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te htaˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, mehˆ shiˍ ceh nyi leh nyi ma hk'aw dawˇ guiˇ ve gaˇ guiˇ ve ceh kaꞈ nawˬ haˉ chawˇ te-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ teˇ paˉ te luˬ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ, chi teˇ maˬ te hk'ehꞈ laˇ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o awˬ caˍ piˇ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e te te biˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ aw. G'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ maˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui yonˍ taˍ tuˬ ve chaw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te luˬ ve chaw maˇ heˆ. Awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te biˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ tehˬ awˬ na te htaˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mehˆ shiˍ ceh nyi-a leh nyi ma hk'aw dawˇ ve ceh kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. Nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh mehˆ shiˍ te luˬ laˇ k'o, te luˬ piˇ laꞈ sheh teˇ paˉ awˬ ta laꞈ sheh k'oˆ leh te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve aꞈ k'oˆ htaˇ, te hk'awꞈ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha ve kanˉ, te hk'awꞈ ve taˇ te k'oˆ ve. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ chi ve biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi aꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon k'o leh, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ yehˬ yaˇ hk'a shuˍ haꞈ k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve maˇ cawˬ, hk'awˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, htoꞈ ma k'o chi hk'e oˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon la, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te biˇ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ na g'a leh awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo te biˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te luˬ leh yuˬ baˬ-oˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te biˇ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ, hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyi ma teˇ maˬ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ sheˍ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e oˇ hk'e g'a te ve yoˬ k'oˆ a k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te baˬ-oˬ ve chi teˇ hpaˍ g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw te tuˬ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ laˇ, aˉ cheꞈ ehˉ laˇ, k'aˬ nyi shaˍ hawˇ tuˉ k'o hk'aˬ hk'e ve, shaˍ loˍ chu k'o hk'aˬ hk'e g'a pawˇ ve k'oˆ ve, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo te baˬ taˉ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ kehˬ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a te veuꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e te g'a te tsuhˇ g'a te hehˉ leh hk'aˬ hk'e te g'a te ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ tuˬ ve maˇ loˍ, teˇ k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve liꞈ, heh puiˉ hk'aw liꞈ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi maˇ te-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ te ve le? Te tuˬ maˇ loˍ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ taˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve hk'a peu-eˬ biˇ la ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ ngaˬ hui ca te biˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a sha jaˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ ngaˬ hui maˇ loˍ ve laˇ? Maˇ yehˇ ve laˇ? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ chi ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? Tawˇ pa haˉ teˇ k'o, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ na g'a ve, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ chaw mawˇ htaꞈ awˬ bon g'a te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ yawˇ hui chaw, chaw mawˇ htaꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha aꞈ tanˇ piˇ a k'o kawˍ baˬ te awˬ ve mehˬ k'oˆ k'o, chaw mawˇ aꞈ maˇ nyi piˇ maˇ ga piˇ k'oˆ ve, chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ naˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, chaw k'oˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ ve chi teˇ maˬ teˇ maˬ g'a g'aꞈ te tuˬ loˍ sheˍ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ hk'aˬ hk'e te te biˇ le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nyiˇ hkawˇ ceh ngaˬ hui aꞈ k'awꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 39, 37 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ha laˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Maˇ cawˬ ve G'uiˬsha haꞈ haꞈ-oˬ ve aˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te oˉ k'oˍ maˇ peuˬ. Shaˉ hoꞈ kaꞈ maˇ te, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ haꞈ ve aˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ, G'uiˬsha ve awˬ nyi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ heˆ heˆ nawˬ maˇ g'a yaw guiˇ. G'uiˬsha caˉ daꞈ ve chi ve awˬ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, Ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yonˍ piˇ-a htaˇ, chi ve teˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ ca na guiˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ la ve, chi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˇ te yaꞈ-oˬ, maˇ te hpiˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ te biˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ taˍ ve hkawꞈ hkawˇ chi, chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve chi ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo piˇ la ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ k'o, awˬ paˇ awˬ e k'oˆ ve chaw peu-eˬ automatic yawˆ yan k'ai-oˬ ve yoˬ. Chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ tiˇ pehˍ ve k'o, shu a lehˬ nawˬ yaꞈ meuˇ maˇ ca-o ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh ve nawˬ haꞈ ve aˬ, shu miˇ shu yaˇ nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ ca te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Shu ve mawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ, maˇ hk'awˇ-oˬ-e. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e haꞈ k'o, shu a kaꞈ shu mawˇ nawˬ maˇ hk'awˇ-oˬ. Shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ, maˇ hkanˍ-oˬ-e. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ-oˬ ve aˬ, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e shu a haꞈ ve, shu maˇ heˆ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ leh maˇ sheˉ la-oˬ-e neˬ. Shu mawˇ shu jeˬ chi maˇ sheˉ la, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e shu a kaꞈ nawˬ haꞈ-oˬ ve aˬ. K'o k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw lo haꞈ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve ceˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ mehˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ loˍ mehˍ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ g'a ve laˇ? Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ to hk'a shehˍ nawˬ haꞈ g'a ve laˇ? Oˇ hk'e yoˬ law k'o, maˇ loˍ ve yoˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi. Nawˬ ve G'uiˬsha haꞈ ve leh chaw yaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw lo biˇ laˇ-oˬ ve, biˇ-oˬ ve maˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. A naˍ shiˍ tuˬ ve awˬ pon k'o, a naˍ chaˍ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. A naˍ htaꞈ chaˍ nyi ve chi a naˍ htaꞈ maˇ gu laˇ shiˍ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'o, shu hpawˇ shu miˇ shu yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi maˇ hpehꞈ, maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ htaˇ, awˬ maˇ g'a te k'oˆ ve law mehˍ chi maˇ te-o k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ceh. Oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh biˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ ve chaw maˇ heˆ. Te biˇ ve chaw teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, update te ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ yuˬ mvuh leh, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a haꞈ ve hk'e le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e g'a haꞈ ve, chi hk'e te haꞈ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ loˍ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh g'a te piˇ tuˬ cawˬ ve, 10 pun teˇ pun ceh maˇ heˆ, ngaˇ pun ceh maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ yoˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ g'a ve, awˬ paˇ awˬ kui chaw a caˉ daꞈ k'o shu ha k'aˉ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a maˍ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ k'o k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ automatic nawˬ hk'aˇ nawˬ te k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai g'a-oˬ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve biˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ to hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ pawˆ keu chehˇ kaꞈ nawˬ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ g'a-oˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ ve chaw maˇ heˆ. Yuˬ baˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Te biˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ awˬ pa awˬ keu chehˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui te biˇ peuˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te biˇ-a ve pa taw, teꞈ chiˉ g'aꞈ te tuˬ maˇ leh, biˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ ve pa taw, leuˉ leh uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ ma htawˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ ve maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ te biˇ tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ to hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ve hk'e awˬ pa awˬ keu chaw htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui te biˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon leh hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ la sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve te meh meuˇ naˆ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shiˍ mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shaˉ naˇ ma taˇ oˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi toˇ caˇ yiˬ caˇ leh ca caˇ g'aꞈ caˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw na-e la tcuh laˇ-oˬ, chehˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ chiˇ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˇ k'ai tuˬ cawˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ chiˇ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ sha ve, ngaˬ sha ve, ngaˬ htaꞈ k'aˉ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ chi ve hk'a shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, Yaꞈ hpu piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Na sha ve, na sha ve, a ma htaꞈ k'awꞈ k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui htaꞈ teˇ ceuˬ leh hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la, paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, Yaˇ hpu piˇ laˇ ve yoˬ, ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'e le piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, chaw ve chaw teˇ hpaˍ, co tiꞈ a tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. Bon uiˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, co co